Buenas tardes, mi nombre es Julia Michelle Espejo Torres y junto a mi compañera Juliana Romero hablaremos sobre el prototipo de nuestra empresa, La Granja Floresta. Nuestro proyecto se realizará en el internado Caney, donde la población son de aproximadamente 50 niños. Sus familias son vulnerables, de bajos recursos y es apoyado por monjas terciarias capuchinas, donde con su poco recurso logran sacar adelante todos estos niños que necesitan de ayuda para fortalecer su comportamiento personal y espiritual. Se ha evidenciado la dificultad que se tiene con los bajos recursos y poca actividad que se brinda en la vereda Caney y en el internado, donde los estudiantes pocas veces pueden ver a sus familias y compartir con ellos debido a que los recursos son bajos y no tienen la posibilidad de poder visitarlos. Los niños con edades de 6 a 13 años quieren buscar opciones de cómo poder obtener beneficios económicos para poder ver a sus familiares. Nosotras como docentes en formación decidimos crear un área de negocio para poder obtener garantía de recoger recursos económicos para la ayuda de los niños, creando una granja donde por medio de los beneficios de algunos animales que ya habitan en el lugar y con ayuda de los niños se pueda aprender y tener para todos el proyecto. Asimismo, comprometidos se implementarían por cada semana un evento diferente de presentaciones para motivar a la comunidad que se anime a participar y colaborar con sus familias a este negocio como lo es la Granja Floresta. Hablemos también de qué beneficio tiene la granja en una escuela. La naturaleza es importante ya que aporta múltiples beneficios a los niños, tales como el desarrollo cognitivo. También mejora el aprendizaje. Conocer la naturaleza no es solo leer lo que está en los libros ni lo que los profesores enseñan en las aulas. Una experiencia personal directa es mucho más enriquecedora. Que los niños entren en contacto directo con los animales y plantas es una experiencia muy valiosa para ellos. No es necesario que los niños crezcan en el campo, sin embargo, una salida de vez en cuando sí es muy positiva. La granja escuela es una buena forma de hacerlo, ya que además de ser una experiencia didáctica, es una actividad amena y divertida para ellos. Buenos días, mi nombre es Juliana Vanessa Romero Sánchez. Como lo decía mi compañera Juliet, entonces vamos a explicar ahora la importancia del por qué los niños se benefician asistiendo en este emprendimiento como lo es la granja. Entonces los niños aprenden valores, donde favorecen la mejora de sus habilidades sociales, porque allí salen de su entorno y mejoran su comunicación, interactúan con los animales, pueden trabajar en equipo y tienen una convivencia basada en el respeto, en la escucha y en el entendimiento. De igual manera, también vamos a explicar cuál es la importancia de una granja. Entonces, los animales que viven en la granja son domesticados y son de suma importancia, como por ejemplo la gallina, se sabe que es la que da los huevos, la vaca da leche, del cerdo se obtiene la carne y de las ovejas se obtiene para la fabricación de ropa y diferentes tipos de telas. Entonces allí los niños pueden dimensionar y aprenden la importancia de cada uno de los animales y va sabiendo su importancia, digamos, cómo están conformados, cómo se alimentan. Entonces el visitar una granja es estupendo porque los niños van a experimentar, porque allí ellos obtienen un aprendizaje de conocimiento
donde pueden experimentar el medio rural, la naturaleza, ya que allí van a tener el contacto con la naturaleza, con los animales. Ellos van a preguntar, van a investigar. Entonces esto les ayuda con las destrezas y ayudan al conocimiento de los niños. Muchas gracias.